Miv txiv, koj dab tsi tom koj? Tiv tiv tuaj tim nuv. Ha? Qaus. Dab tsi na? Ui, qab sib sub a. Tuaj tim nuv. Tiv tiv tuaj tim nuv. Miv txiv, miv txiv, koj kov dab tsi? Hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo tshaj plaws na. Es puv teb chaws zoo zoo nkauj heev li os, tab ntawm peb no es twb tsis puv twg li thiab. Es twb tsis zoo nkauj tab mas puv tej xyoob tej ntoo tom ntawd nwg tshab tshab es zoo zoo nkauj li os. Leej twg xav tuaj ncig ua si ces tuaj tau na. Tuaj kuv li coj mej mus ncig ua si os. Kuv yog ib tug neeg nyam nyam ncig ua si, ncig ncig teb chaws ua si na. Es mej sawv daws tuaj peb mus ua si, ncig roob ncig hav ua si os. Hnub no yog ib hnub kuv tsis tshua thov zoo pes tsawg, mob mob caj dab es txhawm txhawm suab, hu nkauj los hu tsis tau zoo ho. Cav pim los twb cav tsis tshua lo tes hab es mob mob caj dab li, thov mej zam txim os. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tug, tus hlub tus yau, tus laug tus hluas, cov nam txiv saum huab saum cua na. Ntawm no yog haiv ntawm peb tsev rua nraag roob haiv xwb os, peb tsev ces nyob rov pem haiv xwb na. Peb lub tsev tsis pum lawm, pum puab li xwb os. Kuv lam thaij peb tej roob, tej lub teb chaws twb tsis pum haiv twg li, es lam thaij pub mej sawv daws tau saib ua kev lom zem na. Hnub no kuv mus thaij nkauj no tab mas sis kuv mob mob caj dab es txhawm txhawm suab, twb hu tsis los nkauj zoo li, ntshe mej twb tsis xav noog li os. Tej miv paaj nroj paaj ntsuag thoob mas tawg tshab tshab zoo zoo nkauj kawg li na. Saib tej paaj no xwb twb lom zem li hab os. Tshav tshav ntuj ces nwg nplooj xyoob nplooj ntoo hlav hlaav es zoo zoo nkauj li os. Ntawm no saib ntsoov rua tim dawm cua dawm koj faj ua na. Pum ntsoov tim lub dawm dawm koj faj os. Kuv vaam hab ca sab hais tus mej tus txwj tseem nyob tog kuv es kuv yuav hu nkauj ua ntu zus tuaj pub mej sawv daws tau saib hab tau noog na. Txawm hais tus kuv tsis txawj hais ib txwm ib los twb tsis txawj hu nkauj es nim no mam hov nim hu xwb ces twb tsis paub hu es hu tsis tau zoo yam li luag tej los mej sawv daws nrug kuv noog ua ke os. Es tuam txwj li paab txhawb nqaa kuv tshooj YouTube, paab txhawb nqaa kuv zaj nkauj es kuv haj li nqus hu tuaj pub mej sawv daws tau noog na. Kuv coj kuv tus nyab kwv tuaj paab kuv thaij nkauj hab tus me tub tom hais na. Tub, tub, tuaj pem nuv. Ui, zoo nkauj heev li os. Saib zoo nkauj heev li os, miv txiv zoo nkauj heev li os. Saib tim hauv mas pum ua twg tsis pum dab tsi, pum kub nroj kub ntoo, tib hav zoov ub. Ntawm peb tej no ces muaj roob muaj hav ntau ntau es zoo zoo nkauj li os. Muaj cawv sij cawv pov ntau ntau tshaj plaws na. Tus nrad yog kuv tus nyab kwv os. Ntawm no yog ib lub roob quav pom na, ib lub roob quav pom dav dav es zoo zoo ua si, zoo ci qaib no, ci ntses no, ob hnub thiab puab tuaj tuaj ci ci qaib, ci ci ntses tiag tiag no na. Ntawm no yog ib lub tag quav pom dav dav hab os, es nyiam zoo zoo nkauj hab na, nyob ze ze ntawm peb xwb, peb nyob pem haiv xwb os.